Syalom, horas amang inang. Ala naeng mulenna nama prosesi, naeng bongot nama amang pandita rap dohot parhalado, rap jongjong ma hita amang inang. Asi ni roha dohot dame ma di hamu, ro di saluhut isi ni bagasmu, masitabian ma hamu di bagasan holong ni roha ni Tuhanta. Selamat taon baru ma di hamu, asi ni roha dohot dame ni Debata ma mandongani hamu saluhutna. Selamat taon baru ma nang di hamu parhalado nami, asi ni roha dohot dame ni Debata ma na mandongani hamu. Disesa Debata ma dosa dohot pangalaosionmuna, asa tau hamu marsomba huhut mandok mauliate tu Debata, ala ni denggan ni basana. Disesa Debata ma nang dosa dohot pangalaosionmuna, asa tau hamu manghobasi huriana marhalado di adopan na badia i. Beta ma hita marsomba tu habangsa ni Jahowa, ai ro di saleleng ni lelengna do asi ni rohana. Di bagasan Ibana dapot hita hasesaan ni dosa, pardamean dohot holong ni roha. Amen. Marende ma hita. Hundul ma hita saluhut. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na manompa langit dohot tano on. Amen. Ahu do Alpa, Ahu do Omega, bonana dohot ujungna, ninna Tuhan i. Na adong dohot naung adong hian, dohot na ro, pargogo na sumurung. Puji ma Jahowa ale tondingku, jala nasa rohangku di bagasan mamuji goar na badia i. Puji ma Jahowa ale tondingku, jala unang halupahon denggan ni basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Ibana pamalum angka sahitmu sudena. Ibana paluahon ngolum sian hamagoan. Ibana martumpalhon tu ho denggan basa dohot asi ni roha. Ibana pamahap roham marhitehite denggan basa, asa mulak poso ho songon pidong rajawali. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, sian asi ni roham do umbahen sahat hami tu taon na imbaru on. Ho do na mangaramoti hami di bagasan taon na salpu i. Sai asi ma roham. Sai unang tulak hami nuaeng. Sai dongani ma hami di bagasan taon na imbaru on. Pasupasu hami ro di angka ulaonnami na denggan na huula hami. I ma marhitehite goarmu. Alai na gumodang, pasupasuhon ma hatam na badia i tu rohanami. Asa gabe na imbaru rohanami. Asa gabe na imbaru rohanami, asa tarpamasuk Ho hami tu bagasan ginjang di hasusuda ni bohalnami. Amen. Marende ma hita. Singkat ni patik di bagasan parsaoranta i ma acara taon baru di sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen 86 ayat 11, Psalmen 90 ayat 12, dohot Psalmen 101 ayat 4. Tajaha ma marsingkat soring. Sai ajarhon ma tu ahu ale Jahowa dalanmu, asa marpangalaho ahu di bagasan hasintonganmi. Sai pasada ma rohangku mangkabiari roham. Sai parrohai ma hami mamilangi angka ariarinami, asa dapotan roha na bisuk hami. Ingkon mandao sian ahu roha pangansi, ndang hutanda hajahaton. I ma sahatna, antong mangido mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, Ama ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Holan asi ni roham do umbaen na hum rohanami ro tu adopanmu. Sai asi ma roham di hami, sesa ma dosanami. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, diparhatopot rohanami do balga ni holong dohot asi ni roham di hami. Diudut Ho do hosanami, diparmudumudu Ho do ngolunami manipat taon 2024 i. Hape jotjot do lupa hami manghamauliatehon i. Ndang huhaholongi hami Ho, jala jotjot ndang huhaholongi hami dongannami jolma. Ale Tuhan, sesa ma dosanami. Tatopoti ma dosanta na godang i, angka na taulahon manipat na sataon bolon i. Marhitehite pingkiran, pangkataion nang parniulaonta pe, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Hata ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Munsat pe angka dolok jala humuntal pe angka robean, alai anggo parasi ni rohangku, na so tupa munsat sian ho, jala padan ni hadameonku na so tupa humordit, ninna Jahowa siasi ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma hita. Tangihon hamu ma hata ni Debata turpuk epistel di parpunguan tambaru on. I ma na tarsurat di Jeremia bindu 17 ayat 7 sahat tu ayat 8. Tajaha ma marsingkat soring. Alai martua ma baoa na marhaposan tu Jahowa, jala Jahowa haporusanna dibahen. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di pahuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo. Laho unduk tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana pangulahon mulak sogot tano on. Manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hamu amanami, inanami, songon sunggul-sunggul tu bagasan parsaoranta di manogot ni ari on, annon patupa ni hurianta do tong kebaktian jam 15.30 dohot 17.30. Atik tung adong angka keluarga ianakhonta na so boi ro di bagasan manogot ni ari on. Na paduahon, masuk ma hita tu acara na mandok hata, pinasahat ma jolo tu partingkian tu na mewakili hita saluhutna ruas tu Amang M.R. Silaen. Dilehon ma tingki dohot inganan tu nasida. Salom. Selamat pagi, selamat tahun baru ma di hita sudena. Selamat tahun baru. Na huparsangapi hami, amanta pandita resort dohot amanta pandita fungsional. Suang songon i sude parhalado ni hurianta na so boi hugoari hami marsadasada. Di hamu damang dainang na pungu di manogot on, dohot di sude ruas ni HKBP Yogyakarta, marsantabi mangido maaf hami, molo tung pe di manogot on hami ditunjuk mandok sepatah dua kata di bona ni taon on. Marboa dohonon ma hita, naung sisada hata ma hita di hamu damang dainang hahaanggi na pinaribot. Mauliate. Di hamu na parhalado ni huria nami, hurianta, mauliate hupasahat hami atas nama ruas dohot atas nama ni na pungu di manogot on, di sude panghobasionmuna sipat sataon 2024 naung salpu, mansai denggan do diuluhon hamu sude partingkian ibadah. Huhilala hami do i songon sebagai ruas. Dibahen i, mauliate ma di Amanta Debata ala dilehon di hamu gogo dohot hahipason boi manguluhon hami ruas ni hurianta on. Suang songon i ma nian di taon na mardalan on 2025. Hot ma hamu dilehon hahipason, dilehon hagogoon, asa boi hamu ria parhalado nami manguluhon hurianta on. Di hita pe ruas ni HKBP Yogyakarta on dohot di tamuei nami na ro, mauliate ma di Amanta Debata. Ala boi hita hipas di manogot on beribadah mangkalashon naung salpu taon 2024, taeahi 2025. Sai anggiat ma Amanta Debata pargogo na so hatudosan i, mamasumasu mangaramoti hita ganup marsadasada, asa boi hita hipas sehat tamba ganjang ni umur di taon 2025 on. Songon i ma na boi hupasahat hami, mauliate ma, horas. Horas. Mauliate ma di Amang MR Silaen. Nuaeng pinasahat ma partingkian tu dongan parhalado, Sintua Dorta boru Siagian. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Parjolo didok mauliate tu Tuhanta, ala dipajumpangkon do hita di manogot on, di ibadah syukur, ibadah tahun baru tanggal 1 Januari 2025. Parjolo ahu marsantabi tu sude donganku parhalado parhobas ni hurianta, hami ma na mewakili mandok hata horas-horas tu sude ruasta nang songon i nang tamua ni hurianta na adong angka na sian luar kota. Na dihormati hami amang pandeta nami, amang Panggabean dohot keluarga, songon i amang pandeta Panjaitan dohot keluarga, dohot amang pandeta Hutasoit rap dohot keluarga. Mauliate ma amang di panghobasionmuna di hami ruas dohot sude hami parhalado na niajar-ajaranmuna, na dipargogoi hamu hami laho mambaritahon na uli i marhite angka tangiang dohot angka soso-soso na sian hamu pangula na gok di huria nami on. Mauliate ma di Tuhanta, di panghobasionmuna, dilehon gogo di hamu, dilehon hahipason, laho manghobasi, mambaritahon na uli di sepanjang taon 2024 naung salpu. Songon i ma nang tong di taon na imbaru on, 2025 on, dipargogoi, jala diparsalai hamu ulu ni huria nami, Amang Pendeta Resort dohot Amang Pendeta Fungsional, asa boi tongtong marbungaran hata ni Tuhanta di sepanjang tahun 2025 on. Songon i nang di hamu angka dongan nami parhobas na non partohonan, seksi musik, multimedia, dohot sude guru sikola minggu, pendamping remaja, terima kasih atas dukungan dan bantuan kakak sekolah minggu, pendamping guru sekolah minggu, seksi musik, multimedia, dan semua yang ikut melayani di ibadah setiap hari Minggu di sepanjang tahun 2024. Kami mengucapkan terima kasih atas bantuan dan waktu yang sangat berharga yang kalian berikan untuk melayani di HKBP Yogyakarta ini, di mana kalian bisa menuntut ilmu dan memberi pelayanan yang terbaik di HKBP Yogyakarta yang kita sangat cinta ini. Terima kasih dan juga adik-adik kami yang masih kuliah. Sukses untuk kalian di dalam perkuliahannya tahun 2025 ini. Hami songon parhalado di hamu angka na hinaholongan nami, ruas ni hurianta, dison ma hami amang maminta maaf di angka hahurangan nami na manghobasi di hurianta selama tahun 2024 on. Amang inang, tangiangkon hamu ma hami parhalado, sintua, nang songon i angka keluarga asa boi mandukung hami, paborhathon hami laho manghobasi di huria HKBP Yogyakarta on, asa margogo hami amang inang, tong diboan hamu hami di tangiangmuna di panghobasion nami siganup minggu di hurianta HKBP Yogyakarta on. Sesa nai dohonon nami di hamu amang inang dohot sude angka na ro beribadah di bagasan sadari on. Selamat tahun baru ma di hita, sukses untuk pelayanan di tahun 2025 ini dalam penyertaan Tuhan. Songon i ma hata horas-horas, selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Selamat tahun baru. Mauliate ma di dongan parhalado naung pasahathon hata selamat tahun baru. Nuaeng asa tauduti ma amang inang acaranta, marende hita tu nomor 476. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom. Selamat taon baru ma di hita saluhutna. Angka amanami, inanami, hata ni Debata di partangiangan bona taon 2025, andorang so marbona taon be hita, ya, taon 2025 on, i ma na ojak sian Matius 25 ayat 24 sahat tu 30. Hujaha ma di hita, songon on ma hata ni Debata di bahasa Batak. Jadi ro ma nang na manjalo na sada bagian i, ninna ma: Tuannami, nunga huboto ho parroha na pir, na manggotil di na so panuananmu, jala na papunguhon di na so panaburanmu. Jadi ala na mabiar ahu, laho do ahu manabunihon bagianki tu bagasan tano, na di on ugasanmon. Ala ninna indukna i ma mangalusi ibana: Oe ho naposo na jahat roha jala na losok. Diboto ho do hape ahu manggotil di na so panuananku, jala papunguhon di na so panaburanku. Antong da tama ma nian boanonmu hepengki tu siana i hepeng, gabe jaloonku na di ahu rap dohot bungana di harorongkon. On pe, buat hamu ma bagianna i, lehon hamu ma i tu na mameop na 10 bagian i. Ai di ganup paradongan lehonon do asa marlobilobi ibana, alai sibuaton do sian na so paradongan nang na di ibana hian. Laos pabali hamu ma naposo na so hasea i tu na holom marimpotimpot, disi ma masa anggukangguk dohot na patungoripon. Di bahasa Indonesia dikatakan, Kini datanglah juga hamba yang menerima satu talenta itu dan berkata, "Tuan, aku tahu bahwa Tuan adalah manusia yang kejam, yang menuai di tempat di mana Tuan tidak menabur, dan yang memungut dari tempat di mana Tuan tidak menanam. Karena itu aku takut dan pergi menyembunyikan talenta Tuan itu di dalam tanah. Ini, terimalah kepunyaan Tuan." Maka jawab tuannya itu, "Hai kamu hamba yang jahat dan malas, jadi kamu sudah tahu bahwa aku menuai di tempat di mana aku tidak menabur, dan memungut dari tempat di mana aku tidak menanam. Karena itu sudahlah seharusnya uangku itu kau berikan kepada orang yang menjalankan uang, supaya sekembaliku aku menerimanya serta dengan bunganya. Sebab itu ambillah talenta itu daripadanya, dan berikanlah kepada orang yang mempunyai 10 talenta itu. Karena setiap orang yang mempunyai, kepadanya akan diberi, sehingga ia berkelimpahan. Tetapi siapa yang tidak mempunyai, apa pun juga yang ada padanya akan diambil daripadanya. Dan campakkanlah hamba yang tidak berguna itu ke dalam kegelapan yang paling gelap, di sanalah akan terdapat ratap dan kertak gigi." Demikian firman Tuhan. Angka amanami, inanami, parjolo sahali, atas nama keluarga, dohot atas nama sude pangula na guktikki, parhalado, pasahat hami selamat taon baru ma di hita saluhutna. Angka amang inang, songon ende ni endenta halak na porsea i ma, di Buku Ende nomor 70 i ate, ya, taendehon ma jo sahali nai arokku, ayat 1. Amang inang na hinaholongan di bagasan goar ni Kristus, tarpuji ma Debata. Ya. Molo boi dope hita hundul nuaeng di bagas joro on, ala pangaramotion ni Debata. Puji ma Debata. Ya. Dipuji hamu do taon na salpu Tuhan i, amen. Alai di taon on pe lam tangkas ma pamujimuna, lam tangkas ma pamujinta di Debata. Laos Ende nomor 74 i ma muse di ayat 4-na, sai unang jujur dosa i. Taendehon muse. Buku Ende nomor 70 ayat 4. Ayo musik. Musik. Patabo hu do imana na mamuji Tuhanta. Oke. Buku Ende. Wah, na so connect do hamu. Ayat 4-na i angka amang inang da. Buku Ende 70 no ayat 4. Wah, ringkot dope di ho asi ni roha ni Debata? Ringkot? Iya. Aut so ala asi ni roha ni Debata, aut so na olo Ibana manesa sude dosanta, tung so boi hita, ya, mangolu marsaulihon denggan basana. Alai Tuhan unang jujur. Ya. Aut i jujur sada-sada. Jujur. Ya. Sude ma hita tu inganan na gok kertak gigi, inna nangkin di ayat i. Alani i angka amang inang, sude do hita parsala. Ya. Semua kita adalah pribadi-pribadi yang memiliki segala keterbatasan. Karena itu, di tahun yang baru ini, ya, mari kita terus jaga, ya, hati, pikiran, hidup kita, dan seluruh sembah sujud kita pada Tuhan. Amang inang, dipasu-pasu Tuhan ma hamu mandalani taon 2025 on, ya. Molo tung adong dope angka na so dapot 2024 i, ya, sai jumpang ma di 2025 on, ya. Molo godang arsakmu di taon 2024 i, anggiat ma moru di taon 2025 on. Molo ndang salpu nian sude arsak i. Molo hurang pangomoanmu di taon 2024 i, songon jamita sadari on ma, maksimalkan talenta, maksimalkan potensi, maksimalkan diri. Kehidupan orang beriman harus semakin baik. Amin. Unang holan na kosong kantongmi. Amin. Ingkon marisi do gok kantongmi. Sai adong pasahatonmu tu Debata silehon ngolu i. Asa adong pangkeonmu mangaradoti sude angka na pinasahat ni Tuhan i tu ho. Alani i angka amanami, inanami dongan di bagasan goar ni Kristus, mari menikmati kasih karunia Tuhan lagi dan lagi di 2025 yang telah Tuhan berikan pada kita hari ini. Amang inang, hombar tu angka hasomalan hatuatuan na masa di hurianta HKBP sadari on, Ompu Ephorus HKBP do na marjamita, ndang pandita Panggabean, ya. Ompu Ephorus do na marjamita, alani hujahahon hami ma, tapi hutihut ma di bahasa Indonesia ma. Hujahahon hami jamita ni Ompu Ephorus, Pandita Doktor Victor Tinambunan. Selamat tahun baru bagi seluruh pelayan full time di mana pun, para parhalado dan seluruh umat Tuhan yang bersukacita, berbahagia, bergembira mengawali tahun 2025. Sebagai orang beriman, kita sangat bersukacita, bergembira memiliki kesempatan untuk beribadah, bernyanyi dan berdoa bersama di awal tahun 2025 ini. Ibu bapa, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, di awal tahun ini marilah kita dari kedalaman hati mengucap syukur kepada Tuhan. Dia menghantarkan kita memasuki tahun ini bukan karena kebaikan, bukan karena kekuatan, bukan karena kecerdasan atau harta milik kita, tetapi sepenuhnya oleh kasih dan kemurahan-Nya semata. Tuhan masih punya rencana dan rancangan yang indah dalam hidup kita, sehingga kita diberi kesempatan lagi menjalani hidup ini. Maka marilah bersukacita di awal tahun 2025 ini di dalam Tuhan. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, kita sungguh menyesalkan orang-orang yang lupa, orang-orang yang abai dengan mengatakan, "Siapa yang tahu bahwa surga itu ada?" Belum ada orang yang pernah ke sana, termasuk para hamba Tuhan. Kiranya tidak ada di antara kita yang menjadi bagian dari orang-orang yang lupa dan abai tentang keberadaan sorga, tentang keberadaan kehidupan yang kekal, sehingga kita jatuh ke dalam dosa. Dan jika ada rekan atau saudara kita yang acap kali berkata demikian, marilah dengan penuh kasih dan kelembutan untuk mengingatkan mereka. Saudara-saudara, sorga itu ada. Firman Tuhan yang berkata bahwa ada surga dan kehidupan kekal, dan ada neraka. Jika Tuhan yang berkata, maka kita patut percaya. Matius pasal 24 dan 25 secara tegas menekankan kehidupan yang selalu berjaga-jaga dan waspada, dan penuh hikmat terhadap para penyesat, sekaligus mengingatkan kita untuk beriman teguh dan bertindak berdasarkan iman. Tuhan yang telah mengingatkan pada murid-murid-Nya, kini sedang mengingatkan kita semua di awal tahun ini yang dikasihi-Nya melalui perumpamaan ini. Perumpamaan tentang talenta. Tidak terpisahkan dari dua orang yang mendahului firman ini, yang menerima talenta dan yang menerima dua talenta. Tuan yang disebutkan dalam perumpamaan ini adalah Tuhan sendiri. Mari kita lihat apa yang dikatakan Yesus kepada mereka, yang dua orang yang menerima lima talenta dan dua talenta. Kepada keduanya mereka dikatakan, "Baik sekali perbuatanmu, hai hamba-Ku yang baik dan setia." Adakah suara yang sama hari ini pada setiap orang yang percaya, "Baik sekali perbuatanmu, hai umat Tuhan, hai hamba yang baik dan setia"? Ibu bapa, Tuhan tidak menekankan seberapa besar keuntungan yang diperoleh. Bukan seberapa besar pekerjaan yang kita lakukan yang menjadi titik perhatian Tuhan. Bahkan Tuhan tidak mengatakan, "Bagus, pandai sekali engkau menggandakan," atau, "Bagus, banyak sekali pendapatanmu." Tuhan tidak mengatakan demikian. Tapi yang Tuhan katakan adalah baik dan setia. Hal seperti itulah yang tidak dijumpai pada yang menerima satu talenta itu. Pada waktu itu, satu talenta bernilai setara dengan gaji seorang pekerja selama 6.000 hari. Jadi bayangkan, Ibu Bapa, besar sekali sebetulnya talenta yang diberikan pada penerima talenta. Penghasilan 6.000 hari. Atau sama dengan gaji 19 tahun. Dapat dikatakan bahwa begitu banyak, meskipun hanya satu talenta, dibandingkan dengan yang menerima lima talenta itu. Yang menerima satu talenta kelihatan seperti sedikit, akan tetapi kita lihat bahwa Tuhan itu tidak mengatakannya sedikit kepada yang menerimanya. Ia mengatakan satu talenta. Artinya, satu talenta itu saja pun sebenarnya sudah begitu banyak. Mengapa berbeda dari yang satu ke yang lain diberikan Tuhan? Hal ini sangat penting kita pahami. Kenapa berbeda-beda talenta itu? Firman Tuhan menyebut menurut kesanggupannya. Kalau kita baca pasal 25 itu, di ayat-ayat sebelumnya disebut pemberian talenta itu adalah menurut kesanggupan orang yang menerimanya. Saudara, jangan kasih senjata pada anak-anak. Jangan kasih pisau pada anak-anak. Penting bagi kita untuk memahami, sebab firman menyebut menurut kesanggupannya. Sehingga segala talenta atau pemberian yang kita terima sangat tergantung pada pengenalan Tuhan akan kita yang menerima talenta, yaitu kesanggupan kita. Tuhan tidak pernah salah memberikan apa pun, talenta apa pun pada setiap orang. Ibu bapa, jemaat yang dikasihi Tuhan, beranjak dari firman ini, ada hal yang harus kita jauhkan dalam hidup kita seperti perilaku orang yang menerima satu talenta itu, yang berdalih dengan cara membenarkan diri. Seperti perkataan orang Batak, horbo ni padang bolak manjampal di balian, molo so disi roha godang do sidalian. Jika tidak sesuai dengan keinginan, cenderung mencari banyak alasan atau dalih. Saudara yang dikasihi Tuhan, Tuhan mengatakan kepada hamba yang demikian, "Hai hamba yang jahat dan malas." Tadi yang lima dan dua, "Hai hamba yang baik dan setia." Sekarang hamba yang jahat dan malas. Ibu bapa, kerajinan orang yang rajin namun jahat tidak berharga. Lalu bagaimana lagi jika kemalasan berpadu dengan kejahatan? Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, dengan mengandalkan kasih setia Tuhan, kita hendak menjauh dari hati yang jahat dan penuh kemalasan. Kiranya Tuhan mendapati kita sebagai hamba yang berhati benar dan dipercaya. Acap kali kita berkata, "Ah, saya tidak mampu. Saya masih di dunia ini. Saya masih hidup dalam daging. Saya bukan malaikat." Seseorang kadang-kadang berkata seperti membela diri. Ibu bapa, kepada kita hendak dijelaskan bahwa firman Tuhan ini ditujukan kepada saudara sebagai manusia, kepada saya sebagai manusia, bukan kepada malaikat. Kepada kita yang masih berada di dunia, bukan yang berada di sorga. Ibu bapa, sekiranya atau kadang atau bahkan sedang ditemukan Tuhan bahwa kita sekarang sedang dalam keadaan hamba yang jahat dan malas. Hamba yang jahat dan malas. Patutlah kita di dalam kerendahan hati menyesali diri. Dia yang murah hati, yang selalu bersama kita hingga saat ini. Seperti pujian orang percaya dalam Buku Ende. Husolsoli do rohangku na gok dosa i tongtong, ai godang ariaringku na hubahen ambolong. Aku menyesal, ya Tuhan, atas semua dosaku. Aku hamba yang jahat dan malas. Banyak waktuku terbuang karena kelalaianku. Tetapi biarlah semangat yang baru untuk memanfaatkan waktu yang dianugerahkan Tuhan dan semua karunia yang diberikan-Nya menunjukkan bahwa kita adalah hamba yang baik dan setia. Oleh karena itu, umat yang diberkati oleh Tuhan, tenangkan dulu hati sejenak. Pikiran kita jangan terpecah-pecah kepada hal-hal yang lain. Ada yang begitu penting ditanamkan ke dalam hati mengawali tahun 2025 ini, yaitu bahwa kita sungguh-sungguh dikenal oleh Tuhan. Semua kita, pribadi lepas pribadi, semua Tuhan kenal. Ibu bapa, hidup kita adalah dari Tuhan. Segala sesuatu yang baik yang ada pada kita pun bersumber dari Tuhan. Kalau saudara kuat menjalani hari-hari ini, juga kekuatan itu datang dan bersumber dari Tuhan. Dan kalau saudara punya waktu, itu pun dikaruniakan Tuhan. Dan itu juga datangnya dari Tuhan. Tuhan memberikannya begitu sempurna kepada saudara, kepada kita semua. Saudara-saudara yang diberkati oleh Tuhan, dengan penuh kesungguhan, marilah kita renungkan di awal tahun ini serta kita segarkan ulang sepanjang tahun ini yang Tuhan izinkan kita jalani. Bila kita sungguh-sungguh mengakui dan mengimani bahwa Tuhan menganugerahi kita dengan segala yang baik, kiranya kita respon sedikitnya dalam empat hal berikut ini. Umat Tuhan, pertama, sukacita yang sejati. Sukacita sangat dibutuhkan dalam hidup ini. Kadar sukacita kita di dalam Tuhan menentukan seluruh gerak hidup kita. Molo holan na marsak do, aha na boi ulahon? Ibu Bapak, kita berusaha agar tidak ada yang mengambil sukacita kita di masa sekarang ini. Salah satunya yang sering mengambil sukacita kita adalah apa yang disebut brain rot, pembusukan otak. Wah, ngeri, ngeri sedap itu ya. Ibu Bapak, pembusukan otak, fenomena ini bukan hendak mengatakan otak yang busuk. Otak ni ikan do na olo busuk ate. Otak yang busuk ataupun membusuk, bukan. Melainkan mencerminkan rusaknya hati, jadi otaknya rusak. Pikirannya rusak, otaknya rusak. Karena terlalu banyak menghabiskan waktu. Ephorus bilang bermedia sosial yang tidak berguna. Menambah beban hidup dan menyusahkan pikiran. Hati yang menjadi kacau dan dongkol. Menimbulkan sakit hati, marah, dan semua yang berkaitan dengan itu. Otak yang busuk bukanlah secara lahiriah, tetapi karena, ya, hati, pikiran yang selalu dicekokin dengan hal-hal yang dapat merusak pikir kita. Sementara ibu bapa saudara yang dikasihi Kristus, kita ingin hidup bersukacita. Karena itu, sukacita kita harus sukacita yang sejati dan penuh kedamaian. Kedua, puji-pujian kepada Tuhan. Kita tidak mungkin memuji diri ataupun mengambil kemuliaan untuk diri kita sendiri. Kita begitu mempercayai bahwa hanya karena kasih setia Tuhanlah hidup dan segala yang ada pada kita. Orang yang berbahagia adalah orang yang memuji Tuhan. Ya. Amin. Berbahagia do hamu nuaeng. Karena saudara memuji Tuhan. Tapi kalau saudara tidak mau memuji Tuhan, saya pastikan saudara orang yang paling malang di dunia ini. Ketiga, hati yang berserah. Hati yang berserah adalah menerima diri sendiri dan apa yang ada pada kita dalam hati yang damai. Saya nggak tahu hari ini nanti saudara mau makan di mana. Ya. Tapi kami tadi pagi hanya makan mie gomak. Nggak apa-apa. Kami bahagia dengan itu. Amin. Mau mie gomak? Hati yang berserah. Menerima diri sendiri dan apa yang ada pada kita dalam hati yang damai. Tidak sempat untuk cemburu dengan yang lain. Malahan bersukacita ketika orang lain mendapat berkat. Bah, las do rohamuna molo mamora hami angka pandita on? Adong na marsak? Songon na so dialusi hamu do. Alai molo adong na marsak, berarti tidak bisa menerima. Ibu bapa, menerima diri sendiri dan apa yang ada pada kita dalam hati yang damai. Tidak sempat untuk cemburu dengan yang lain. Malahan bersukacita ketika orang lain mendapat berkat. Tidak mau terjebak dengan membandingkan diri sendiri dengan orang lain. Kesengsaraan selalu melingkupi seseorang bila selalu membandingkan dirinya dengan orang lain. Jadi, unang lemahon hamu angka anakkonta i ate. Jangan patahkan semangat. Binereng anak ni si Panggabean ninna hamu. Binereng anak ni amanta. Wah, anakkon ni alam anakkonmu. Ya. Saya yakin saudara pasti bangga dengan anak-anak saudara. Amin. Bangga ya. Kesengsaraan selalu melingkupi seseorang bila selalu membandingkan dirinya dengan orang lain. Banyak orang yang tidak bersukacita di dalam hidupnya bukan karena kekurangan, melainkan karena banyak melihat yang ada pada temannya dan selalu berkeinginan agar menjadi seperti orang lain. Wah. Keempat, hati kita terdorong untuk melakukan segala sesuatu yang baik. Mempersembahkan yang terbaik untuk Tuhan bersumber dari pengenalan yang dalam akan Tuhan dengan segala perbuatannya. Setiap perbuatan yang didorong oleh iman, buah dari penatalayanan yang benar yang diberikan oleh Tuhan, kita lakukan berdasarkan pada prinsip antara aku dan Tuhan. Tadi berterima kasih banyak ya, gereja ini berterima kasih banyak untuk kita semua. Berterima kasih banyak. Saya secara pribadi berterima kasih banyak. Kami bertiga berterima kasih banyak. Ya. Untuk semua partisipasi, untuk semua persembahan, untuk semua kesediaan kita. Ndang dapot hagoaran. Mulai ari Sinen sahat tu ari Sinen. Gereja ini terbuka. Adong song leader, adong pemusik, adong sitiop kodak, adong siketik on, adong siajari anakkonta, adong mandongani naposo, adong mangajari naposo. Ya. Bahkan kedua koster yang selalu mempersiapkan itu. Ya. Di Natal na salpu mampet do toiletta i ate, mampet, banjir. Ya. "Pak Ai, kenapa itu?" Saya bilang, "Ah, nggak tahu, Pak Pendeta. Kali kebanyakan orang ya." Nggak lah, mana mungkin gereja. Ibu Bapak Saudara yang dikasihi Kristus, mereka, kita semua telah mempersembahkan berdasarkan antara aku dan Tuhan. Kalau iya, Ibu Bapak, saya, saudara, dan kita semua mendasarkan semua penatalayanan kita itu, persembahan kita itu karena antara aku dan Tuhan. Persekutuanku dengan Tuhan bukan agar dilihat dan dipuji orang lain. Bila kita menolong orang lain yang berkekurangan, yang sedang dalam pergumulan, hal itu termasuk memperlihatkan kita orang yang baik dan setia. Selama kita hidup, ada berbagai hal yang dapat kita lakukan. Sedangkan kesediaan mendengarkan keluh kesah teman kita saja pun, itu sebagai bentuk persembahan yang berarti. Meskipun tidak ada yang dapat kita berikan, mendoakan dan menguatkan dengan kata-kata yang sejuk saja dapat meneguhkan. Bahkan hanya dengan ungkapan damai di media-media sosial itu, di WhatsApp-WhatsApp kalian itu, itu sangat meneduhkan, itu sangat menyukakan, itu sangat menyenangkan. Bahkan itu menjadi persembahan. Kesediaan kita menjadi hamba yang baik dan setia kiranya menjadi pemantik semangat transformasi yang menjadi orientasi pelayanan HKBP di 2025 dan tahun-tahun selanjutnya. Kita terbuka dibaharui oleh Tuhan ke arah yang lebih baik. Satu di antaranya adalah kesediaan dipakai oleh Tuhan untuk hadir sebagai bagian dari solusi terhadap masalah, bukan menambah masalah, bukan memperparah, apalagi sumber masalah di dunia ini sudah banyak sekali masalah. Ya, do hamu mohop di Natal i, nga hudokkon i kan. Oh, jamita ni Sipanggabean nama, ndang jamita ni Ephorus. Ya. Ibu Bapa, sebagai bagian dari solusi terhadap masalah, bukan memperparah, apalagi sumber masalah di dunia ini. Orang Batak, jemaat HKBP, ya, para pelayan HKBP, parkor HKBP, sude ma ate. Ibu Bapa, para pakar berkesimpulan bahwa dari 10 ancaman global, perubahan iklim ada di urutan pertama. Panas sekali bumi ini, amang inang. Ya. Molo panas cuaca, molo laos panas iba, tamba do panasna kan? Boha do hira-hira. Alai molo panas, anggo tenang iba, ullambok do saotik. Porsea ma hamu. Ya. Jadi molo sai kipas-kipas hita di suasana panas, lam panas do i memang. Ya. Jadi unang ikipas-kipas tingki panas antong. Ya kan? Ada pemanasan global, ada kerusakan alam ciptaan Tuhan persis berada di depan mata kita. Untuk itu marilah kita menjadi alat di tangan Tuhan merawat alam ciptaan-Nya. Tentulah kita sangat berbahagia karena HKBP amat besar dijadikan Tuhan, yang mana saat ini memiliki warga jemaat sekitar 6,5 juta jiwa. Bila masing-masing kita baik dan setia, dampaknya tidak hanya di Indonesia saja. Jika yang 6,5 juta ini baik dan setia, wow, luar biasa. Dampaknya tidak hanya di Indonesia, melainkan seluruh dunia dapat merasakan kebaikan Tuhan lewat warga jemaat HKBP. Ibu Bapa, Tuhan ingin melalui diri kita sebagai cerminan yang baik dan setia itu. Tuhan bersinar melalui gereja-Nya HKBP, melalui warga jemaat dan para pelayan-Nya, melalui kita. Akhirnya inilah yang perlu kita hidupi di waktu yang dikaruniakan Tuhan kepada kita. Bapak Ibu, kita benar-benar mengenal dan mengimani Tuhan dengan segala karunia maupun perbuatan-Nya. Kita berdoa dengan sungguh-sungguh dan di dalam iman yang teguh kepada Tuhan. Bersukacita di dalam Tuhan, memuji nama-Nya, dan dengan penuh semangat yang berkobar-kobar menjalani hidup ini. Bekerja dan melayani sebaik-baiknya dan sebenar-benarnya dengan mengandalkan Tuhan. Saudara-saudari, umat yang diberkati oleh Tuhan, seluruh jemaat HKBP di mana pun, itulah tanggung jawab kita. Sedangkan buahnya ada dalam ketetapan Tuhan. Dan setiap yang bersumber dari Tuhan pasti memberikan damai dan sukacita di dalam hidup kita di bumi ini dan di bumi yang baru yang akan datang. Amin. Pearaja Tarutung, 1 Januari 2025, Ephorus HKBP, Pendeta Victor Tinambunan. Selamat taon baru ma di hita saluhutna. Martangiang ma hita. Kami bersyukur pada-Mu, Tuhan. Engkau baik bagi kami. Engkau berkenan lagi menghantar kami ke tahun yang baru, tahun 2025. Semua karena kasih sayang, semua karena kebaikan dan kemurahan-Mu, semua karena kebesaran-Mu saja yang nyata atas kami. Bapa di sorga, terima kasih kalau Tuhan sudah berkenan mengantar kami. Tuhan, lagi dan lagi kebaikan-Mu bagi kami. Kalau Tuhan sudah memelihara kami sepanjang tahun 2024, maka peliharalah lagi kami, Tuhan, di setiap tugas tanggung jawab, talenta, pemberian-pemberian Allah yang ada pada kami. Kami bersyukur Tuhan mempercayakan berbagai hal kepada kami, pribadi, keluarga, jemaat, para pelayan-Mu, para parhalado-Mu, dan apa pun yang Tuhan percayakan bagi kami. Kami memaksimalkan fungsi buah seturut dengan kehendak-Mu. Kasihanilah kami semuanya, Tuhan. Berkatilah bapak, ibu, saudara-saudari, anak-anak, remaja, pemuda, bahkan para orang tua, bahkan para lansia, khususnya kami yang beribadah bersama pagi hari ini. Biarlah, ya Tuhan, kami didapati oleh Tuhan menjadi hamba yang baik dan setia. Setiap kami menjadi hamba yang baik dan setia, kami sambut semua pemberian Tuhan. Kami sambut kesempatan yang Tuhan anugerahkan. Dan kami boleh persembahkan lagi kepada Tuhan, menjadi dupa yang harum di hadapan Tuhan. Ya Bapa, berkatilah kami semuanya, keluarga kami, pekerjaan kami, profesi kami, usaha kami, pelayanan kami, anak-anak kami, di tengah tumbuh kembangnya, di tengah studi, sekolah, perkuliahan, pekerjaannya, Upaya mendapatkan pekerjaan, merindukan pasangan hidup, merindukan buah hati di tengah-tengah keluarga. Yang sakit merindukan kesembuhan yang sempurna dari Engkau. Yang lemah beroleh kekuatan daripada-Mu. Yang mengalami kesesakan, mengalami kesulitan, mengalami masalah-masalah, persoalan di rumah tangga, di pekerjaan, antara suami dan istri, antara anak dan orang tua, antara rekan kerja, antara atasan dan bawahan, dan bahkan banyak hal, Tuhan, yang menjadi tantangan, pergumulan, persoalan, bukan hanya orang percaya, tetapi seluruh umat manusia. Kami memohon pada-Mu, biarlah kami menjadi hamba yang baik dan setia, supaya kami dapat menghasilkan segala yang baik, yang memperlihatkan kesetiaan kami kepada panggilan dan pemberian-Mu. Terima kasih, Tuhan. Kami serahkan hidup kami sepanjang hari ini, bahkan seluruh rangkaian ibadah lagi yang masih akan berlangsung. Semuanya boleh jadi seturut dengan kehendak-Mu. Terima kasih, terpuji, termulia Engkau, kini dan sepanjang segala masa. Dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Marende hita sian Buku Ende nomor 69, laos tapasahat peleanta. Borhat ma ho mandalani taon na imbaru on di bagasan dame dohot las ni roha. Mardalan ma ho di bagasan pos ni roha na manongtong tu Debata. Manang dia pe ho mangalangka, holong dohot huasona na manjoloani langkamuna. Molo Debata do na mardalan di jolom, jumpangan hatiuron dohot hadameon ma ho di pardalananmu. Pos ma rohanta, Debata do manjoloani langkanta. Bongot ma ho tu taon 2025 on, pos ma roham. Uju mardalan ho di na holom ndang tagamon loasonna tarsuland di patmu. Ndang tagamon nok mata ni sijaga ho. Sai jagaon ni Jahowa do ho sian nasa parmaraan. Sai jagaonna do tondim. Ibana gabe panondang jala hatiuron di dalanmu. Pos do rohanami, ai Debata do manjagai hami jala hatiuron di dalannami. Uju marsak manang las roham, tongtong ma pasahat dalanmu tu Jahowa. Unang ma ho marpangunsandean tu pingkiranmu dohot gogom sandiri. Marhaposan tu Jahowa ma ho. Di bagasan Ibana ma hita mangolu, mardalan dohot mangula. Asa Ibana na manogunogu hita di saluhut langkanta sahat tu tujuanta, hombar tu lomo ni roha ni Debata. Antong hobas ma hamu tu ulaon na denggan. Borhat ma di bagasan pandonganion ni Debata. Gabe pasupasu tu sude bangso. Patupahon nasa na uli na denggan marhite na lam marsitutu. Patupahon parbaritaon na uli tu keluarganta, masyarakat dohot tu saluhut bangso. Pahisarhon nasa ulaon na denggan. Tapasahat ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata na so marmula na so marpansohotan, Debata na manongtong ro di saleleng ni lelengna, na so olo suda do angka taonMu jala ndang marparbolatan angka ariariM. Alai jempek jala na gabur salpu do taonnami dohot ariarinami. Nunga salpu muse sada taon sian ariarinami, alai ndang salpu ianggo asi ni rohaM. Dibahen i hupuji hami Ho marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, ala ni godang ni asi ni rohaM na pasahat hami tu bona ni taon on. Mansai godang do denggan ni basam hujalo hami manimpa taon na salpu i, jala huingot hami do i sadari on. On pe mauliate ma rohanami tu Ho, ala dipangolu jala diramoti Ho hami, dilehon Ho sipanganon dohot paruloson di hami, jala dipasupasu Ho na niula ni tangannami. Angkup ni, dilehon Ho do hasonangan tu luatnami, jala dipalua Ho do hami sian parmaraan, jala diramoti Ho do hami di hagogotan. Tongtong do dilehon Ho barita na uli manondangi hami, asa sanga hami paubahon rohanami. Angkup ni, dilehon Ho do apulapul tu na marsak, tu na matean, asa unang mandele nasida. Molo huingot hami sude pambahenannami di taon naung salpu i, na maila do hami nuaeng maradophon Ho, ala jotjot magopo ariarinami dohot asi ni roham hubahen hami. On pe binsan disalpuhon Ho nuaeng taon naung salpu i sian hami. Salpuhon ma sude pambahenannami na hurang i, jala sesa sude dosanami. Sai hungkupi ma pambahenannami na hurang i marhitehite asi ni roham. Diebati Ho do hami manimpa na sataon i, jala diida Ho do lan na so marparbue na denggan di tongatonganami. Sai unang jolo taba, sai pasombu ma hami mangolu, anggiat marparbue na denggan hami tu joloan on. Huparhatopot hami do sude asi ni roham, jala di bagasan hasrepon dohot unduk ni roha do hami nuaeng mangido tu Ho. Sahat tu Ho ma hami on sude. Sai togutogu jala ramoti ma hami on sude. Sai togutogu jala ramoti ma hami di bona ni taon on songon i ganup ari. Asa pujionnami Ho di taon na ro on. Patuduhon ma ganup ari tu hami dalan sidalanannami dohot ulaon siulaonnami. Sai pasupasu ma hami jumpa marpungu di bagasmon, di parsingkolaan, songon i dohot di bagasnami be. Sai tumpahi sude parjamita, pangajari dohot na paturehon na marsahit, songon i dohot na pinasahat tu nasida. Sai ramoti ma na manggomgomi hami. Tatap ma saluhut na tarsosak, na pogos, na dangol, na so marama, na so marina, na nileaan ni halak. Unang loas nasida hona rupa, alai patuduhon ma tu nasida asi ni roham na so mansohot i. Asa rap marlas ni roha hami sogot di hasonangan di lambungmu di inganan na hot. Ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amanami, inanami, anggi pinaribot, mauliate ma di parsaoranta di bona ni taon on. Sian hami na marhobas, selamat taon baru ma di hita saluhutna. Masijalangan ma hita di ingananta be, jala marhusor ma hita tu pelataran ni sopo godang on, ala adong diparade hurianta saotik, aha do goarna, Inang? Snack, ya, snack lah ya. Horas ma di hita saluhutna. Horas.